Guys, inke Devguru ni je tabuk viral ngai tongmani video Facebook rogo, Instagram rogo, YouTube rogo jotona binia yak kangkhung filjakti haike bini kerati ba bini konfu bo je srungmani inke tabuk tabni bagi bo konfu ma srungka abo sung saimalan nana hediba bo salsa interview rina phaimani je Kok Triprani news channel approve bosawa je Bollywood ni যেটা actor Tiger Shroff bo kungfu phurungka hinai mane karate phurungka hinai ta ge bo bahai tabuk karate ma srungmani tai agio je srungmani abono bo tabuk mane public ni thani bo release khlaika te realize khaika je bo tabuk kubuina mane bo kungfu master no hini bo bor rokno poitosar na bagai mane blip khlana bagai bo tabuk khai social media o bo haike kungfu saksano bulai mane arkai bo bor kori bo saksano kangkhung pilui lathi rogri winai ke bo ama haike srungi punuka jemon chungnu go Chinese film rogo je Jackie Chan songrokno chung karate rima rok chung nugo inke ama haike no botam ni bagi karate ma srungka titam ni bagi bo karate bo mane ang kurung hini bo lukurokno ma punung mane hima hingka kai chung thangnai sal rogo chung khnaka je Uma Devi no khowitlanka bini je sajkhini je samanno inke ama haike bo lupsa ama haike behiyang mani yaglo haina hai binia a je busajuk bana bo oktoina kalaika अभी मजा आएगा ना भिड़ो inke bini bahajak oktika inke tabuk pregnant ni khanawo inke a pregnant ni bagai ka ochare asa sinai bile inke bini tabuk kon roजगार kari kha bini kono income kari kha ekdom zero inke apa ha jora to kabang lukurong thokai ka mane tamne bo motai rong manjaga hini nai bono beba khini nai modra sontra bai kabang ma sakal rong no khlayo hini nai kabang ma drugs ni bitirok sunamo hini nai kabang ma bor rong no bachari kha te tam khai ka jora kaisawa bo ama haibo sakha je bo 500 বছর banchi manai ama hai bitirok bo tabok poriyok te sanamai tongo hinsawo inga ama hairaka bo sawi borong thokai ka belai khana thokai mani yaglo hanga kai tabuk lukurok poriskar ngi thangka tamni hingke jung je jara youtuber khlaine rok binia je tatalo phunugiri ka hingke a tatal phunugiri mani yaglo hingke bo tikimaliya social media o hingke aban yaglo hingke bo tirprani phator khari ma thangka tirpra tongrakliya gabon bagai bo tam khai ka tewaisa bo to binia montror sontra bo cholilia hanga kai taktam khaika bo tabuk hingga kai confuse borokno ma phörungnai phörungga hingka kai ani income thainai hinai bo tabuk konfu phörungai tongo hingga phadi binia je konfu rokno nainai lene butui haike bo konfu srungka binia konfu rokno jung srungai de mano hingkai ani je audience rana mono koinai norok sabo je Paresh Deborma bai sabo konfu srungna muchung tong jeta konfu master Tiger Shroff ni bini jeta master by sabo norok konfu srungna muchungai tong hingkai Devguru bai norok contact kladi Devguru eba Paresh norok no phörungai rinai takoi bo Devguru liya tabo hingga ka konfu master sigi thaka bin bumong konfu master binamo tok bai lingkhung konfu master hingkai phadi nai lega na bini bini khajana mare kitchen song narok bebak na bini video rok nugai narok enjoy khaima kana tei belakhana manina muchung khana narok gai tei narok sak sak no narok wanchuk sidi narok tok bi bobai konfu srungna da ama hai inke narok oje bini video je bom hai viral tomani bagai narok ni opinion tamo konfu master ngai nai blukorona phörngi man nai binar thangi ke bo srungi man nai narok comment box thangi comment khlai sadi o video narok ni bagai chajak mungoi tong hangka like rena ta pongdi te o mahar related video nai tan muchungi tong hangkai kok borok hindi tech entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi jotana hambai bye bye Rest in peace to my superior.